kaks uut mudelit koelilt, koel Fox. See on siis Fox Fantasy ja see on Fox Hydro. Nad on mõlemad veekindlad, siin on näha siis teks. See Fox Fantasy on sellise kunst karusnahaga, tekstiilist, veluurist ja pealtpaeltega. Mõnusa painduva tallaga. Tald on ka täies ulatuses tal külge õmmeldud. Ja voodriks on neil villavilt. Ja Fox Hydra on sellised nupuknahast, samamoodi pealtpaeltega, samuti membraaniga ja vildist voodriga. Sisetald on neil ka vildist ja see on eemaldatav.